Aakuluntu aakwetu, onda hala tu popyeni kombinga yaanona yaamati. Onda koneka po ngaa okapuko kamwe. Onda hala mu kale tamu putudha aanona yaamati, tamu ya putudhile ya ka kale aatungimagumbo. Ngaashi naanaa hamu putudha aanona yaakadhona tamu ya putudhile eehombo. Onde shi koneka nawa lela kutya ngaashi keshe hatu putuka momagumbo mwi, aanona yaakadhona pelugo mee, wete lela kutya aantu mbano otaya tekulwa ya ka kale aahombolwa. Sho ike nde ta teleke omathima omawinayi, okuna okutangunima lela ta lombwelwa kutya o, nomusamane goye oto ke mu telekela omathima geli ngino? He, sho ike ndee pelugo kapena uusila nenge pelugo kapena ike elandulathano akuti o, nopomalugo geni osho tapu ka kala puli ngino? Amu ka hengwa kaasamane yeni ne. Otamu ka hengwa kaasamane yeni. Maala mibru aamati oto lombwelwa ike kutya kala omulumentu. Hmm? Kala omulumentu. Ochange toshi kwata oshilumentu. Eh? Oshipululo toshi kwata oshilumentu. Omuntu gomulumentu owuna okukala toli oshilumentu. Toli wafa omwalikadhi ndishi. Eh? Kala omulumentu. Akuti ike bosa kala omulumentu. Itaku ti nee wu kale omulumentu nenge wu kale wuna egumbo lyoye. Eh? Nande omuntu ta ningi ombwela ihaku ti nande o nande nangwe shi ngeno osike wa kala wuna egumbo lyohe oshike tamu kala tamu ningi ombwela ngano megumbo lyohe tochilombwelwa shono ka akuti ike kala omulumentu kala ike omulumentu hmm? Eh, uunona weni owe mu uva uunona weni wuumati owe mu uva uulumentu chochili ashike nee Oko uli kokota hwiya tawu divorce kuyakwawo hwi. Eh, amuti ano shi taya divorce ngano aasamane oyo taya divorce oomeme nayo ya loloka shaashi inaya hala we ike omuntu kena elandulathano ka. Hmm? Itashi ti ngeno kutya aantu kaye na omikalo, aantu oyena omikalo ashike elongo ndiya kutya omuntu a ka kale ena egumbo yi. Elongo ndono omuntu ineli mona ike ka. Hmm? Hmm? Omuntu gomulumentu gwachike iho ilongo okukala wuna iinima yoye yo basic. Egumbo oto ka kala nalyo ngiini? Hmm? Egumbo kali shi okandingosho aho dhunga ikotombo he ngoye oto tula ko edholo ndi lya kaka kongoma hwiya li kale tali nana eekastoma. Egumbo oshinima oshinene. Ndee ngimeni ike mbino mbino ndi wete ngaa mbino ah, itayi ka tunga omagumbo. Omagumbo itandi ti kutya itamu ka kala mugena, omagumbo ngo otamu ka kala mugena shili otamu ga thigulula. Taa meno ne amuka ikamu galikana aakulupe ya se ne mu thigulule omagumbo. Hmm? Omuntu gomulumentu ndi oho dhenge oomeme. Andi dhimbulukwa oshinima chimwe manga kwali ndina eemvula dhili heyali. Siku limwe osista yandje ndji nda landula nda punikwa pokati ketu opuna eemvula dhili ndatu. Siku limwe he ota shindi ndje he ota dhenge ndje. Ngame nakuthika ekende. Ndele tandi mu tidha nda hala ndi mu pasele ndi mu tulithe puupota. Ota matuka a uka hwiya kunakulu nohwii. Meme sho a ka tya ngiino ngame ndina ekende nda hala ndi pasele nda punikwa. Okuuka ndje meibulu uka ndje ta ti chipolopolo ngwe owa hala okudhipagela ndje omumwandje gomukadhona. Oshinima shono okwali sha kwatitha ndje ko depression shaashi kakwali ndi shi uvite ko ka. Eh, okutya ngaano ngaa ngaye ndinshona, ngaa ngaye nda shindwa noho. Maala omukuluntu ina hala okupwakena kutya ositola ohayi ende ngiini. Ota kamene ike omuntu ngwiya shaashi anuwa oho mukadhona. Oh, okwali nda kwatwa ko depression ngiini ano. At the age of 7 nda kwatwa nee ko depression. Sho ndali ko university, mokalasa yetu omwali muna omukwaita gumwe gochilumbu. Okwali ngaa te tokololele esiku limwe ehokololo ngaa mbala lya fa lyandje. A lwa namumwayina gomukadhona gomukuluntu. Ndee she she e ke ya kegumbo ndee ehokololo te li uvu, omukwaita ngono okwa dhengelwa ndee ta lombwelwa kutya ndi ku monike wa nyenga aamwanyoko yaakadhona ndi ku fumvike nomwenyo. Eh? Paife opo nee nde ke shi konakona kutya oo mbolingi oto longwa kutya oomeme ihaa dhengwa. Shaashi omuntu ngenge oho lu naamwanyoko yaakadhona nomukulukadhi oto mu dhenge ike. Tashi ku nyenge wu dhenge omukulukadhi gwoye ngenge oho lu naamwanyoko yaakadhona otye? Hayi, omukulukadhi naho oto tula mo ike omankawa aniye zim. Eh? Aantu naa mone omalongo ya ka kala atungi magumbo. Eh? Unene ngaa pokukala omuntu gomulumentu, kala wuna iinima yoye yo basic. Itashi ti omuntu gomulumentu ndee oho indilike kehe shimwe, kehe shimwe oto indilike. Nochachela oto indile. Bosa, una pochachela, una mochachela ositayipa muno. Una mo, oh! Neekondoma oto indile. Ano ohangwile ngiini? Omuntu gomulumentu owuna okukala wuna okashisha koye keekondoma. Ho kali ke to ondamenemo shaa wa mono kutya odha pwa mo, ngweye oto gwedha mo. Kutya ano oto dhi landa nenge oho kala owala kushe ngaa mpa hodhi kutha. Eh? Nde ku lombwela kutya ngaye otuna odha osize himwe ngaa ndi ninge ekondoma dho size handje. Katuna osize himwe ka. Eh? Una muchochela ositayipa muno. Una muchochela omuntu wa nyengwa okulanda ike ochachela ho 50. Ochachela ho 35 amo opepa. Eh? Ndo he ku nyengi okulanda wu kale wuna ochachela hoye ngweye mwene. Oh, maza egumbo oto ka kala nena yo ngiini wa nyengwa okulanda ochachela ho 35. Eh? Nomakuwa nomakatana megumbo lyoye ohaga keya mo taga zi peni? Mutu shaa ngaa wu umbilwa pongalo hoye mohango shaa ga teka aaye opo megumbo lyoye itamu kala we kuwanika tala. Eh? Ndanu omuntu gwomulumentu. Oh, akadhona yamwe ohandi ya otila oshendo. Shi ngaa handi ya mono taya yele ngaa taya gwilwa gwilwe kumentu gumwe mbuno mbuno womawaya mbuno wokuindila aantu echaachelo ohandi kala ike ndi wetele oshenda kutya uh, enguno oku wete ngaa kutya okuli mewaya ndino lyokolomwaka. Eh, omuntu a nyengwa shika wa mona boyfriend gwoye kena chaachela hongoyi. Taka eta indila aantu echaachela. Ngele te ku pike etegelelo oto ipula boyfriend gwoye ngono ote ke ku sapota ngiini nokanona koye ngele okwa nyengwa okuchaachela ho 50. Eh? Shaa wa mono boyfriend gwoye eku fadhuka po eku eku thigile etegelelo inalo oku ku sapota. Ngoye to kala to tu yogele ko social media. Nena trash, nena trash. Eh, ino tu kwatela mo muugweya womumati gwoye ka. Ongweye mwene wi ichusinge ewaya lyoye. Leave us alone. Saka tu chomawaya ka. We are not trash. Eh? Ino trash me. Eh, leave us alone. Ino tu kwatela mo nande miinima yewaya lyoye ka. Hmm? Ngame nditye nda putukila koNanda yEngulu. Shi nee nda ka za koNanda hwiya ndi na nge eemvula 16 lwaampono nda ka galukila kOtshikuku. Ethimbo lyomvula ha loka, ethimbo lyiilonga aantu taya limi momapya, ethimbo lyefundja aantu taya kwata oohi taya landitha. Bosa, iho pula omukuluntu kutya aaye kandi na othewa, kandi na omagadhi. Owuna oku ka limina iimaliwa ndele to landa omagadhi goye ngweye mwene. Eh, ethimbo ndyoka katu na ekofo tuli komapakete, keshe gumwe okuna epakete lye muna iikutu ye nomagadhi ge nothewa he, keshe gumwe okuna che cha za meenkondo dhe. Bosa keshe gumwe okuna che. Eh, to longwa kutya bosa ono owuna okukala to kongo iinima yoye, owuna okukala wuna iinima yoye ngweye mwene. Ha, ndee paife iimentu mbiya paife mbyono mbike yili muyaka. Kuk, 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 Esiku kaa tandi wizi tandi ji meenyandi kutya hey! Menu ne! Ndeni muka pula osho hwi nonyoko. Ya, keshike ethimbo kuku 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 kuku. Aye! Nema, kuku chike. Kuku tup, tetikuru, tetikuru, tetikuru tup, tetikuru katunechi. Foko man. Ashike omvula ndjino onda kutha ko eengaku. Shaike ngaa iimentu mbi hayi kala tayi indilike aantu. Ipulike mani, omuntu gomulumentu ta hingi ohauto, maala mohauto mono kamu na ndjeke, mohauto kamu na spare wheel, mohauto kamu na oshipatululo shomagulu, maala ohauto ongoye ho kala naho ho lala naho. Mulumentu akwetu, ay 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 ay. Omvula ndji, ngwike to keya kungaye to indile ndji kaaye, pe ndje shontumba, pe ndje shongandi. Andi gandja ike onamba yoye kuVenderinus. Kutya Venderinus, pena okachenge kamwe mpano taka ningile ndje nayi. Ka kongele uta boyfriend mehangano lyeni mono. Eh, shaashi mboli ngweye nangweye enona. Omuntu gomulumentu ndo hoka like to indila indila. Ngweye nangweye enona ike lili poyima. Owa pumbwa omulumentu. Ndi gandje onamba yoye kuMazekete ku kongele rich husband. Nenge pamwe okuna mu hotuti aka postinge kutya opena gumwe ta kongo omulumentu gwechenge. Ya, shaashi ngweye nangweye enona ike. Omuntu gomulumentu gwachike nde keshe ethimbo oto indila ike. Pendje, kwathele ndje, pendje chontumba, pendje niinima ike mbi yili yo simple iinima ike yili mbi yili basic. Hayi. Owa pumbwa ike nangweye wu kongelwe boyfriend mboli shaashi ngweye nangweye owa pumbwa omulumentu. Ya, kwakale to to pumwa ko exos kuyakweni hwi. Oh, to to ethwa. Hayi. Owuna okukapamadhola ko exos. Ya, to to piki iinima aantu ngiya chali. Hayi. Hayi, to yi kofaalama hwiya wuka pamathole nawa kuyakweni. Ya, mbe to pewa nee shi to pula. Hmm? Kapena omuntu gwomulumentu guli ngawo ka. Hayi, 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 hayi. Eh, aakuluntu kwateni oshilalo manga oshitalala, uunona wuumati nawu putuke kutya nangweye boss oto ka kala wuna egumbo lyoye. Oto etha megumbo lyoye tamu ningwa ombwela. Oto etha megumbo lyoye. Tala mani. Omuntu gumwe okwa kana mo 2010 mara sigo paife ina ningila omukulukadhi egumbo ka. Eh, oha kala nee eli meebaa mwiya ta dhanike eengalo moma jukebox. Engaina ndere kulukadhi kena ombili komutima. Omukulukadhi ota kala ena ombili komutima ngiini ngele ino ningila egumbo? Eh, omwike eli moandjeni muya moshemwene. Mara ino muningila ike egumbo. Omukulukadhi mu ningila ike egumbo. Shike we ningila egumbo? Ngweye tali komafiga shi taga nuka mo. Hmm? Shike we ningila ike egumbo ngi? Aye, ngweye tali komafiga shi taga nuka mo. Mara ngi ino ningila egumbo okaike ulike muya todhanike ngweye ino hala omukulukadhi kena ombili komutima. Ombili komutima ongweye toheeta bosa. Eh, ombili komutima hizi penge nge hangweye toheeta. Ay, ay, ay. Lundululeni lela lela. Hmm? Aamati naalongwa ya ka kala ya tunga omagumbo. Eh? Kapena no omuntu ha ka tokela omuntu gomumati ndo ha ka tokelelwa ndee oha thigilwa nuulalelo. Ohe ya noho ta yogelele aantu. Oko eli kokota hwi taya divorce kuyakwawo. Shaashi omalongo inaga balance. Omuntu gumwe okwa longwa a kale omuhombolwa, gumwe ina longwa a kale omutungi gwegumbo. Omalongo inaga balansa ka. Balanceni osituation. Ya, oshili nawa.